la carpa. Y los otros están buscando lugar también, pero vamos a ver si nos encontramos ya. Vamos a encontrarlo allá en el lugar de selección. Bueno, dale. ¿Y Feli cómo es? Ahí viene Lomar. ¿A dónde? Está por acá. Ahí vamos a la carpa. No está tan lejos. Vamos. ¿Está bueno el lugar? Sí, más o menos. Un poquito de la oportunidad. ¿Voy a decir que será verdad que está el hombre que mata gente acá? No sé, encontré un montón de huellas, vacíos. Estamos armando la carpa. Los chicos se fueron a investigar el lugar. Vamos más o menos armando la carpa para ver esta noche. ¿Qué onda? ¿Tiene miedo, Omar? Más o menos. Sí me dicen que el viejo este tiene una motosierra, dice, mata mucha gente con la motosierra que tiene. Mentira, va a creer con eso. No sé. Ya muchas cosas han pasado acá en el pueblo este. Se supone que tiene que ser verdad. ¿Aquí es Félix? Está charazo el lugar, Andamos a hacer. Bueno. Estamos viendo el lugar. ¿Seguirá que acá anda el asesino de Villa Totoral? Los chicos se fueron por el otro costado. Digamos, como quien va por el frente, a buscar, a investigar cómo es el lugar. El lugar es un río, pero no alcanzamos bien a ver el agua. Me voy a acercar. Trampa, Julián. Dale, Diego. Mira que grita. Y este corte, Ya armaron la carpa, che. Entren. Qué pareja, ¿Está bien? Está bueno el lugar, chicos, a mí me gusta. Sí, la verdad está muy bueno. Gracias. Dale, te digo. ¿Qué sentido? Mucha oscuridad, muchos árboles. Sí, está bueno. Han pasado más en varios casos acá. Han pasado muchos casos. ¿Será cierto, chicos, esto? Yo digo No que sé sí. si será cierto, pero dicen que ha muerto mucha gente. Sí. Ay, no sé. Me da miedo. ¿Qué? Sí, me da A mí miedo. también, boludo, me está dando miedo. ¿Tenés miedo? ¿Quién murió entonces? No sé. saben. Una gente hace mucho, decían. Dijeron que una pareja murió primero. Una familia. Digamos. Una familia. Primero una pareja y después una familia. ¿Ustedes no vieron ninguna casa? Dice que hay una casa. Que ahí vive él supuestamente. No vimos ni mierda. Es todo una choza llena de espinas. Una choza que yo. Anda con una motosierra, ¿no? La que está del otro lado del río, ¿no? ¿Le vieron? Sí. No, no vayan por ahí, ahí vive él. Pero No tengas miedo. No, pero Sí, por las dudas. Sí, no. Nosotros nos recorrimos todo, boludo. Está muy bueno, da un poco de miedo en algunas partes, pero... No te vas a chuparte. Ah, ¿por qué te chupando? No estamos hablando de chupete, estamos hablando de no la se aleje cosa. nadie. En esta noche no se aleje nadie por las dudas. Esta noche nos vamos a quedar acá. Esta noche nos pasamos acá todos despiertos. Nadie duerme. Vamos a pasar contando historias alrededor. Vamos a tomar. Hay que comprar unos vinos al pueblo. Sí. Un whisky para el frío, está frío. Un whisky al Claro, pueblo. ¿Trajeron abrigo? Dicen acá que hace mucho frío. Dice que va a ser muy frío. Esta noche va a ser... ¿Quién dice? El meteorólogo en la tele, boludo. Ahora que estamos ya de noche, ya se nos vino la noche encima. Yo sé alguna, pero bueno, pero ¿cuánto te ¿Cuánto tuve la voz falsa, vos sabes? ¿Yo? Sí. Dicen por acá que, ¿cómo se llama? Que hay un loco suelto de la policía que se vive cerca del río. Pero no sé, no, ya con la Jessie nos vamos a ver si es verdad el mito, si está la casa cerca por acá, pero ya veremos mañana en el madrugada. Para mí esta noche nos tenemos que quedar todos, a ver qué pasa. A ver qué pasa, ya escuchamos frío. Ya varios han hablado de la leyenda esta, no sé. El loco de la motosierra.
Le molesta que anden en el lugar donde vive él, no le gusta que... No le gusta que hagan ruido. Le gusta, Cuando venimos viniendo, un señor nos dijo que no estuviéramos cerca de acá, porque andaba... Ustedes no estaban. Cuando se pararon allá, Sí. en el viaje, No te digo que lo dormí esta noche. dice que varios chicos desaparecieron, no se les vieron mucho. che, sé que ¿Eh? trajiste el arma vos, por las dudas, le digo. No, no es nada. Que yo no la traje por las dudas. No, pero la señora dice no hagan ruido, que es tranqui, piola. O sea, no hay que hacer disturbo, no hay que gritar nada. No te hacen ruido. Bueno, ¿Pones Jessy, música, man? bueno, No, vos sí, Jessy, no, vos te venís para este lado, ojo con aquel otro, Supuestamente, Muy rápido. bueno, dicen eso, pero andás a ver. No tenemos que hacer ruido. ¿Quieres por cantar? Me voy al baño. Atrás largo. ¿A dónde va? Atrás largo, no voy a subir. Bueno, Esperen que no se vayan, Rápido, Pero no se vayan. Toma ya la luz. Lleva la luz, Omar. Bueno, dame, ya la llevo. No hagas ruido, No, no. Corta. El cuento de la luz mala. ¿El cuento de la luz mala? Que cuando... Para, después lo contás, vamos a ver entonces Omar, que es un ¿Dónde lo vamos a ¿El volver? Omar, boludo? Vamos a ver entonces Omar. No, Omar, ¿qué se pasó? Omar. Vamos. Vamos, Omar. Vamos. Ya se fue, vamos, ya se fue nosotros. Vamos. Dale. Adentro acá, no No tenemos que dormir, No, no tenemos que Vamos, Los otros son tan... No sé, ya se fueron a buscar otro lugar ya. Vamos. No tenemos que dormir, no sé. No, ¿qué vamos a hacer, loco? No sé qué vamos a hacer. ¿Dónde está la Jessy? ¿De dónde se fue la Jessy? Se fue con Juan por otro lado, agarró otro camino. ¿Se fueron ellos? Y quedamos nosotros dos nomás. Oh, no más, Dios. ¿Qué hacemos? No podemos dormir nada. Feli, culiao. Y bueno, Feli se murió. Vamos, ¿Qué hacemos vamos. O pasemos la noche acá. Si escuchamos un ruido tenemos que irnos. Pasemos la noche acá. ¿Pero dormimos o no dormimos? No, yo no puedo dormir. Nos quedemos despiertos entonces. Bueno, pero a mí me va a agarrar sueño, ¿Y qué hacemos? No sé qué podemos hacer. Y antes ahora Juan y de Jessica. Se han ido, seguro. No, yo no escuché más ruido, se han ido. Y el Omar, también se murió el Omar. Yo tuve que dormir, Diego, No, no los podemos dormir. No, no hay ahora. que dormirse, que No esto te- es despierto en serio. No te durmas vos tampoco. No. Diego, un frío, Diego. Diego, un frío. No voy a ver.
búscala, dale, búscala.